Hi guys, molweni. Welcome back to my YouTube channel. Boom, ngaphinda kwamatraxi. Another day, another video. Sizowulula lo hulu. If it's your first time seeing this video or coming across this channel, you are definitely welcome to hit that notification bell and also subscribe. If you are a regular to this channel, you already know what to do, my papa. Please comment down below and also like the video. So guys, uLex ulula ngabani namhlanje? Oswidi my baby. Okay, okay with the mic. So guys, uLex ulula ngabani? One and only Bricks ke guys. Ebese Trongweni Correctional Service for I think for 8 years, and has not been coach 8 years for R umchana wakhe. The R wethu guys walanda kumhlana wakhe wadlula umshana wakhe into enjalo guys, into enjalo so bebanjelelwa not into enjalo kwathiwa ba are umshana wakhe elaa gama ngalahleni zoba ku-YouTube but ke wenze lona emshaneni wakhe. So abantu izimvo zabantu ziyabehlabethana ke ngaye. So isuggestion yabantu bikukuba bawufuna mhlawumbi okanye ubuyisela isidima sakhe okanye ufuna ukubonakalisa uba how remorseful he is. Ilaa nto i-platform angaya kuyo I think yi-podcast and chill leya ka-Mac Jim yeyona platform like okwaziyo ukuzilantuka kuyo, okwaziyo thina ukuzendlala kuyo, yeyona ofumana abantu aba-welcoming, abantu abakwaziyo uinterviewa, abantu abaneskill esigood for uinterviewa umntu kwiposition efana neyakhe. It seems like ukiyo lo mngani simdingayo sonke empilweni because kwijeni kaBricks okoko ndikayive okoko uDJ Cleo wayesupportive. Kudos to him uba netshomi efana noDJ Cleo, umntu angakulahleli izandla. Yiyo laa nto kuthiwa when days are dark friends are few. Ayiyo lo case between laa nto i-friendship yabo. I think friendship yabo noba okanye isuka ebuntwaneni or it's more than that, asizuyazi guys. Oh, okay guys, I will see you to my next upload. Bye. I love you.